إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب السنة аьлла долу жайна хьадоьлла вай кхидӀа, имам Ахьмади кӀанта Ӏабдуллахьи, АллахӀ Дала декъал войла и шиъ. 110-гӀа агӀо. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: حدثني أبو الحسن قال سمعت أحمد بن إبراهيم الدورقي يقول. Шена хезча элира боху цо: سمعت مروان بن معاوية يقول. Марван ибн МуӀавияс олуш элира аьлла: حدثني ابن عم لي من أهل خراسان أن جهما شك في الله عز وجل 40 صباحا. И Жахм ибн Сафван вари, и жахмиталла дӀадолийнарг, АллахӀан сифаташ харц динарг. Иза АллахӀ ву те, вац те аьлла, 40 дийнахьа шеконехь Ӏийра боху иза. Ткъа АллахӀ ву те, вац те аьлла шеконехь хилар хӀун ду? Дер ду дин чуьра араволуш хилар, бусалба ца хилар, керист хилар ду иза. حدثني عبد الله بن أحمد بن شبيب أبو عبد الرحمن قال سمعت علي بن الحسن يعني ابن شقيق يقول سمعت عبد الله يقول الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу ийманан хьокъехь лаьцна, ийман иза хилар, кхетам а даг чохь, нийса, АллахӀан хьокъехь. Иштта маттаца и алар къаро яр, вай иза хьалха а дийцира, ийман хӀун ду. Иштта юхане Ӏамал яр а. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна цхьамма бахахь, со даг чохь цӀена ду, сан дог цӀена ду-кх цо бохуш ву иза, амма Ӏамал еш вац иза, цуьнан гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха и маттаца олуш вацахь, я Ӏамал еш вацахь, я даг чохь цӀена вацахь. Аьлча стаг бусалба хила, цо еш йолу Ӏамал къобал а ян, цуьнан хила дезаш ду кхо хӀума: даг чохь нийса кхетам, хӀунда аьлча хьекъал даг чохь долу дера, маттаца и алар, иштта дика Ӏамал яр а. Дала хӀун боху аьлча: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, боху Дала. Ша тӀекхечира цара йина йолчу дика Ӏамална, амма ша цара йина йолу дика Ӏамал ша дӀасакхиссира, боху Дала. Къобал ца еш, мохо чан санна, хӀунда ширк деш йина дела цара. Цо хӀун гойту аьлча, стаго мел сагӀа деллехь, мел муьлхха цхьа дика Ӏамалш йинехь, нагахь санна и Ӏамал йинарг валахь АллахӀаца ширк дина, цуьнан Ӏамал къобал хир яц. Цу кепара ийман ду тӀаккха кхаа хӀуманна тӀедоьгӀна, дуьххьарлерниг даг чохьа АллахӀах болу кхетам нийса хила беза цуьнан, и кхетам маттаца ала деза цо, юха Ӏамал ян еза цо. وسمعت يقول, иштта шена хезира цо олуш: إنا لنحكي كلام اليهود والنصارى ولا نستطيع أن نحكي كلام الجهمية. Жуьгташа, иштта жаӀар динехь болчара а аьлла долу хӀума иза вай даладо, элира цо. Амма жахмиташ барий, цара аьлла долу хӀума иза дала ца до вай, хӀунда аьлча шаьш бусалба бу а бохуша, керист болу дела уьш. قال وسمعت عبد الله يقول, иштта шена хезира Ӏабдуллахьас олуш: نعرف ربنا عز وجل فوق سبع سماوات. نعرف ربنا عز وجل فوق سبع سماوات. Вайна хууш ду, элира цо, вай Дела АллахӀ хилара ворхӀ стигална тӀехулахь, على العرش, Ӏаршан тӀехьа, بائن من خلقه بحد, шен халкъах къаьстина а волуш, эвелла а воцуша, шена хуучу кепара шен доза а долуша, аьлча шен меттиг йолуш, ولا نقول كما قالت الجهمية, амма вай ца олу жахмиташ санна, ها هنا وأشار بيده إلى الأرض, хӀо меттахь, догахь, масала, латтана тӀехьа, пӀелгаш хьежош. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан шен меттиг ю, иза массанхьа ву бохург, иза керстаналла а ду. АллахӀ Дела массанхьа вац, АллахӀ Дела ворхӀ стигална тӀехулахь шен Ӏаршана тӀехь ву, дӀанисвелла шена луучу кепара. Шена луучу хенахь охьа а вусу иза, эвелла а ца хуьлуша, шен Ӏаламаца. Шена луучу хенахь хьала а волу иза, къамел деш а ву иза, гуш ву иза, хезаш а ву иза. Амма АллахӀ Дела массанхьа ву бахар иза керстаналла ду. Массанхьа дерг АллахӀан гар ду, хазар ду, массанхьа долу хӀума шена хаар ду. Массо а хӀума шега далуш хилар ду. Амма АллахӀ ша шен Ӏаршана тӀехь ву. ТӀаккха кхидӀа МаджмуӀул Фатава аьлла долчу жайнахь элира аьлла, хьадала до хӀокхо: وهذا مشهور عن ابن المبارك ثابت عنه من غير وجه، وهو أيضا صحيح ثابت عن أحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه وغير واحد من الأئمة. ХӀара ду хӀара вайн билгалдаьлла схьадеана долу дерг а Ибнул Мубарикера а, иштта Ахьмад ибн Хьанбалера а, иштта Исхьакъ ибн РахӀавегара а, иштта кхидӀа болчу Ӏеламнахера а схьадеанарг хӀара ду вайн. ХӀун ду иза? АллахӀ Дела шен Ӏаршана тӀехь хилар, иэвелла а воцуша, къаьстина хилар шен Ӏаламах а, шен меттиг хилар цуьнан, латтана тӀехь а воцуш, шен массанхьа а воцуш. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: حدثني عبد الرحمن بن الحارث بن عبد الله بن عياش عن عبد الله بن أبي سلمة قال: بعث عبد الله بن عمر إلى عبد الله بن عباس رضي الله عنه يسأله: هل رأى محمد صلى الله عليه وسلم ربه؟ Ибн Ӏаббасегара ду, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, аьлла, хьадала ду хӀокхо. Цуьнга хаьттира Мухьаммадна, аьлча элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гиний цунна шен Дела аьлла. Ша до МиӀраже стигала хьалаваьккхинчу хенахь. فبعث إليه أن نعم قد رآه. Ткъа Ибн Ӏаббаса аьлла, ша волчу веанчуьнга хоьттуш волчунна цунна и гина аьлла. Амма вай кхул хьалха Ибанатул Кубра чохь а дийцира, Ӏайшас аьлла, мила валахь а, элча шена гина, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ гина бохучо харцдерг дуьйцу, فقد كذب аьлла цо, пуьчаш бутт. ТӀаккха хӀара шина хьадисах муха кхета веза хьуна аьлча, хӀокху Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанху, гина боху, ткъа Ӏайшас, радияллаху Ӏанха, гина бохуш верг пуьчаш буттуш ву боху. Кхаьчна маьӀна муха ду аьлча, Ибн Ӏаббас боху, радияллаху Ӏанхума, шен дагца гина боху ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела. Амма Ӏайшас боху, радияллаху Ӏанха, шен бӀаьргаш гина боху вуй элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела, цо пуьчаш бутт аьлла. Цундела и шиъ а хьадис дуьхь-дуьхьал дац. И ду цуьнан хӀокхуьнан маьӀна. Ткъа кхул хьалха хилла долу АллахӀан хьад аьлла доза ду бохуш долу маьӀна, قلت, ша элира боху хӀокхо: وإطلاق الحد لله تعالى على معنى إثبات العلو ومباينة الله تعالى لخلقه متفق عليه بين السلف لا ينكره إلا الجهمية المعطلة، كما قال الإمام عبد الملك ابن المبارك رحمه الله، وأقره عليه الإمام أحمد رحمه الله. Ӏабдуллах ибн ал-Мубаракс ма-аллара, иштта имам Ахьмада а ма-аллара, иштта Ӏеламнех сацам а хилла, АллахӀан цуьнан шен доза ду аьлла, аьлча шен Ӏаршана тӀехь, цунна шен луучу кепара. Иштта АллахӀ Дела массанхьа а вац, АллахӀ Дела шен Ӏаршана тӀехь ву. Шен Ӏаламаца эвелла а воцуш. И хӀума иштта хилара духатухуш ма дац жахмийташий бен. Нагахь санна АллахӀ Дела массанхьа ву бохуш и валахь, эцу кепара АллахӀ Дела Ӏаршана тӀехь вац цо бахахь, и стаг жахмит ву, галъяьллачу тобанах ву иза, кериста ву иза, жоьжахатин охӀла ву иза. قال الأثرم, цо элира хьадуьйцу кхо: حدثني القيسي، قلت لأحمد بن حنبل. Цо боху, ша элира боху имам Ахьмадега: يحكى عن ابن المبارك قيل له: كيف نعرف ربنا تعالى؟ فقال: في السماء السابعة على عرشه بحد. Имам Ахьмаде боху, олуш дара, Ибнул Мубаракс бах боху, аьлла цо. Вайна вай Дела муха ву хаьа хьуна аьлча, муха вевзар ву хьуна аьлча, и ворхӀалгӀа стигалахь ву шен дозанехь. Ма боху цо аьлча, имам Ахьмада элира боху: هكذا هو عندنا. Шен кхетам иштта бу-кх, элира имам Ахьмада. Аьлча, Ибнул Мубарако санна, ша боху, АллахӀ Дела шен Ӏаршана тӀехь ву, эвелла а воцуш нахаца, шен дозанехь. فقال، قال الدشتي, цо элира аьлла, кхидӀа хьадуьйцу, шен жайнахьа إثبات الحد, АллахӀан доза хилар билгалдоккхуш аьлла долу жайнахьа: واحتجوا في إثبات الحد لله تعالى بنص الكتاب والسنة، وما قالوا في ذلك بالمقاييس والآراء ولا بأهواء أنفسهم. Аьлча цо хьан билгалдаьккхина бух балош, Къуръан чуьра а, иштта суннат чуьра а, АллахӀан шен доза хилар, доза хилар бохург хӀун ду аьлча, шен Ӏаршехь. АллахӀан доза дац гар тӀехь, хазар тӀехь, ницкъан тӀехь, Ӏилман тӀехь. Амма АллахӀан шен меттиг ю, цо шена билгалъяьккхина, эцу шен меттехь ву иза. Эвелла а воцуш шен Ӏаламаца, шен Ӏаршан тӀехь ву и, цо ма-аллара. И иштта хилара галдоккхуш ма вац, инкарло еш ма вац галваьлларг бен. Иштта «Баян талбисил джахмияти» аьлла долчу жайни чохь хьадаладо: ثبت عن أئمة السلف أنهم قالوا, билгалдаьлла, охьакъеггина, охьадиллина ду, хьалха дӀабахана болчу Ӏеламнаха элира аьлла, церан кхетам хилар: لله حد, АллахӀан доза ду аьлла, аьлча ша волчу меттехь. وأن ذلك لا يعلمه غيره. Амма и АллахӀан доза и воцчунна цхьаллиг цхьаьна девзаш, хууш дац, цо хаийтина а дац. وأنه مباين لخلقه, иштта ву иза къаьстина, эвелла а воцуша, шен халкъах, ша кхоьллина долчу Ӏаламах. وفي ذلك لأهل الحديث والسنة مصنفات. Иштта билгалдаьлла ду цу хьокъехь хьадисаш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: فبعث إليه أن, Ибн Ӏаббасе хаьттича, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гиний АллахӀ аьлла, цо аьлла: أن نعم قد رآه. Цунна гина шен Дела аьлла Ибн Ӏаббас. فرد رسوله إليه وقال: كيف رآه؟ ТӀаккха юха аьлла цо: тӀаккха муха гина цунна иза? فقال, цо элира: رآه على كرسي من ذهب تحمله أربعة من الملائكة. Элчанна гира шен Дела АллахӀ шен курси тӀехь, диъ малико и цуьнан Ӏарш хьуш йолуш. АллахӀ Дала ма дийцара сурата ГӀафир чохь: ويحملون عرش ربهم. Дала муха боху сурат ГӀафир чохь: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به. И маликаш, боху АллахӀ Дала, и маликаш ду уьш, шайн Делан Ӏарш лелош долу, меттахь вайн билгал долу, сурат ГӀафир чохь 7-гӀачу аятехь, АллахӀан Ӏарш лелош маликаш хилар. Таханлерчу дийнахь уьш диъ ду, кхечу хьадисехь ма-аллара, эхарт дийнахь уьш бархӀ хир долуш ду. ТӀаккха и муха гина элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Дела аьлча, Ибн Ӏаббас жоп делла. Цунна гина шен Дела курси тӀехь, сурату хӀара Бакъара чохь аятул курси дарий, وسع كرسيه аьлла. И цуьнан гӀант шуьйра ма ду аьлла. И ду иза кхузахь дуьйцуш дерг. Диъ малико и курси хьуш долуш. Царах цхьа малик ду في صورة رجل, стегах тера. وملك في صورة أسد, шолгӀа малик ду лоьмах тера. وملك في صورة ثور, кхоалгӀа малик ду ту барий, цуьнах тера. وملك في صورة نسر, аьрзунах тера. والله أعلم. ТӀаккха في صورة خضراء دونه فراش من ذهب. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дела шен Ӏаршан тӀехь хилар. Амма вай ма-аллара, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ гина шен дагца, бӀаьргашций ца гина. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала кхечанхьа ма-аллара, кхечанхьа ма-аллара, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, шена хьо гайта аьлча, «لن تراني», аьлла Дала, ша хьуна цкъа а гур вац кху дуьнен чохь. Амма эхарт дийнахь гур волуш ву АллахӀ Дела, кхечанхьа ма-хиллара: «وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة». Церан яххьаш нуьре хилла къегина хир ю, эхарт дийнахь шайн Деле хьоьжуш хир бу уьш. Аьлча АллахӀ Дела гур волуш ву эхарт дийнахь, ялсаманехь бусалбачу нахана. Цхьаболчарна хӀора дийнахь шозза гуш берш хир бу, цхьаберш хӀора дийнахь цхьаъ-уза гур берш хир бу, цхьаберш хӀора кӀирнах цхьаъ-уза гуш берш хир бу, шайн дарже, шайн Ӏамале хьаьжжина. Амма дуьнен чохь цхьаллиг царна гур вац. Цу кепара элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ гина бохург, иза дагца гина бохург ду, бӀаьргашца гина бохург дац хьуна. КхидӀа лахахь хьадуьйцу: وقرأت على أبي عبد الله إبراهيم ابن الحكم قال حدثني أبي عن عكرمة قال سألت ابن عباس هل رأى محمد صلى الله عليه وسلم ربه؟ Цуьнга хаттар делира боху, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гиний шен Дела аьлла. قال نعم, цо элира боху, гира аьлла, دون ستر من لؤلؤ. وقرأته عليه بطوله فصححه. И хьадис дехаш дийцира боху, иза бакъ хилар билгал а делира. قلت, ша элира боху хӀокху حديث ابن عباس رضي الله عنه في رؤية النبي صلى الله عليه وسلم لربه ثابت عند مسلم في صحيحه كما سيأتي. И Сахьихь Муслиман хьадисехь долуш ду иза, АллахӀ элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гина хилар. И бакъ ду, иза къуьйсуш дац. وأما ما روي في صفة حملة العرش, амма деана долу хьадис, ша Ӏаршан хьокъехь и дахьар маликаша, فقد صح مرفوعا من حديث ابن عباس رضي الله عنهما. Иза иштта билгалдаьлла ду, элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьадеана. وروي ابن خزيمة في التوحيد, Ибн Хузаймас шен жайни чохь Тавхьид аьлла хьадуьйцу, هشام بن عروة قال: حملة العرش أحدهم على صورة إنسان، والثاني على صورة ثور، والثالث على صورة نسر، والرابع على صورة أسد. Аьлла, вай кхузахь и деш долу хьадисах терра хьадис хьадалийра цо. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо, عن أبي بكر بن أبي موسى الأشعري عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جنتان من ذهب آنيتهما وما فيهما، وجنتان من فضة آنيتهما وما فيهما، وما بين القوم وبين أن ينظروا إلى ربهم عز وجل إلا رداء الكبرياء على وجهه في جنة عدن. ХӀара хьадис имам Ахьмада, Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду. Иштта Ибн Ӏаббасегара кхин цхьаъ ду, ينادي مناد بين يدي الصيحة: يا أيها الناس, цхьа мохь тухур бу, цӀох тухур ду, цо эр ду: «ХӀай нах, أتتكم الساعة, эхарт де тӀекхаьчна шуна», аьлла. فيسمعها الأحياء والأموات, и цуьнан и гӀара, и цӀох хезар ду дийна а, белла а болчарна. قال: وينزل الله عز وجل إلى السماء الدنيا فينادي مناد. Йо, АллахӀ охьавуссур ву хӀокху лахарчу стигала тӀе шена луучу кепара. Цигахь мохь тухучо мохь тухур бу: «لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار». Хьенан ду паччахьалла, эр ду Дала. Юха ша жоп лур ду: паччахьалла АллахӀан ду, ша цхьаъ волуш волчунна. Массо а хӀума эшийна а волуш волчу аьлла. سألت الحسن عن قول الله عز وجل: «ولقد رآه نزلة أخرى», аьлла долчу, цунна и гира, кхин агӀонца, кхечу кепара а, قال: «رأى عظمة من عظمة ربه عز وجل، أتشك يا عباد؟ أتشك يا عباد؟» Цунна гира бо и сийлалла шен Делан, шу шеко ю цу тӀехь, хӀай лайш, элира цо. فسألت عكرمة عن ذلك فقال, ша Ӏакраме хаьттира бо эцу хьокъехь: «تريد أن نقول لك قد رآه؟» Хьо лууш ву ша ала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Дела гиний аьлла. «فقد رآه ثم رآه ثم رآه», элира. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ гира, юха а гира, юха а гира аьлла. «حتى انقطع نفس عكرمة». Цо гойту эцо а элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ гина хилар сацам беш. عن أبي عبد الله عن يزيد بن عباد قال: سألت الحسن عكرمة عن قول الله تعالى: «والنجم إذا هوى». И охьабоьжна болу седарца АллахӀ Дала чӀагӀо еш, аккха: «ما ضل صاحبكم وما غوى», аьлла, иштта кхидӀа сурат ду-кх иза. قال: «إذا غاب», къайлабаьлча бохург ду иза. «ثم دنا فتدلى», аьлла долу аятан маьӀна, юха герга веача, «هو ربي», боху Хьасанас, иза Дела ву аьлча, Далла герга веача. «فكان قاب قوسين أو أدنى». СекхаӀад малх болчу тохал бен дацара иза, я кхин улле яра, дара иза. فقلت: يا أبا سعيد، هل شاهده؟ قال: نعم. Цунна гирий аьлча, цо гира аьлла иза. فقرأه حتى بلغ: لقد رآه من آيات ربه الكبرى. Цунна шен Делан яккхий билгалонех билгало ма гира аьлла. فتلكأ الحسن وقال: رأى عظمة ربه ورأى أشياء. فقال عكرمة: ما تريد؟ قال: أريد أن تبين لي. فقال: قد رآه ثم رآه. ТӀаккха юха-юха хӀиттина цо, АллахӀ гина цунна я ца гина аьлла. ТӀаккха цо аьлла-кх юха, гина цунна, юха а гина цунна аьлла. Амма вай ма-аллара, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ гина, шен дагций, бӀаьргашций ца гина, цунна дагца гар и вай къобалдеш ду. قلت لأم سلمة: يا أم المؤمنين، ما كان أكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان عندك؟ Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнане хаьттира боху. Дукхахьолахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш долу доӀа хӀун доӀа дара аьлла. Цо жоп делира боху, дукхахьолахь цо деш долу доӀа дара: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош верг, аьлча АллахӀ, шен дог чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь, олура боху цо. قالت: فقلت له, цо боху юха ша элира цуьнга: «يا رسول الله، ما أكثر دعائك؟» Аьлча элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнанас аьлла-кх, радияллаху Ӏанха, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ма дукха доккху ахь и доӀа», аьлла. И доӀа аьлла. «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош верг, сан дог чӀагӀде бохуш, и доӀа ма дукха доккху ахь. قالت, цо элира боху: «يا أم سلمة», хӀай Умму Салама, шен хӀусамненан цӀе а яьккхина. «إنه ليس من آدمي إلا وقلبه بين أصبعين من أصابع الله». Цхьаллиг цхьаъ ма вац, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дог АллахӀан карахь доцуш, АллахӀан пӀелгашах шина пӀелган юкъахь доцуш. «ما شاء أقام وما شاء أزاغ». Шена луъург сацадо цо, шена луъург карчадо цо. Аьлча дин тӀера дӀа а доккху цо. Цу кепара хӀокхахь, хӀокху хьадисехь хӀун сифат билгалдолу аьлча, АллахӀ хӀума керчош хилар, АллахӀан пӀелгаш хилар. И сифат ду, амма вай ца боху, вай пӀелгашах тера ду цуьнан пӀелгаш. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.